Hola a todos, ¿cómo estáis? Hoy voy a hablaros sobre ejercicios para relajar toda la musculatura que interviene en la masticación, y esto es muy interesante para aquellas personas que padecen de bruxismo. Vamos a comenzar masajeando la musculatura profundamente y lentamente. Más o menos cada ejercicio, cada movimiento lo vamos a repetir unas 5 veces, ¿de acuerdo? Primero localizamos el masetero. Para ello podemos apretar los dientes y lo vamos a notar por aquí y hasta aquí, porque llega hasta el temporal. Entonces el primer movimiento va a ser desde esta zona hacia arriba, ¿vale? Lento y profundo. Vamos a dejar también la lengua relajada y la mandíbula relajada durante todo el masaje. Todos los ejercicios siempre de masajes tienen que ser sobre una musculatura que está relajada, porque si está tensa provoca dolor y puede ser contraproducente. Bueno, es contraproducente. Entonces, podemos dejar la boca un poquito entreabierta, no hay ningún problema. ¿Así? Y comenzamos ahí. Ahora después vamos a partir desde el mismo punto, pero esta vez lo que vamos a hacer son movimientos que vayan hacia el centro, en diagonal y hacia abajo. Y una vez que llegan a la mandíbula, al pico de la mandíbula, al ángulo de la mandíbula, vamos a ir hacia la barbilla, ¿vale? Entonces comenzamos primero hacia el centro, seguimos bajando en diagonal, hacia abajo, hacia el ángulo de la mandíbula y hasta la barbilla, ¿vale? Continuamos. Ahora situamos los dedos justo debajo de la nariz y vamos a hacer un movimiento en lateral, como simulando que estamos acariciando nuestro bigote. Y el siguiente va a ser desde el labio inferior hacia la barbilla, hacia abajo, como si acariciásemos nuestra barba. Seguimos desde la barbilla hacia el ángulo de la mandíbula. Y desde la zona de debajo de la nariz, recorriendo todo el maxilar hasta hacia los extremos de la cara. Este masaje ya os lo comenté en otro vídeo. Vamos a masajear por dentro el masetero, entonces introducimos el dedo pulgar y localizamos el masetero también apretando, subimos todo lo que podamos y a partir de ahí vamos a hacer este movimiento, ¿vale? Para ir destensando. Desde aquí. Otro más que podemos hacer es para localizar
Otro músculo que se encarga de cerrar la mandíbula es llegar hasta los últimos molares, de arriba, más o menos esa zona. Vais a notar que hay como un resalto, entonces lo vamos a pasar y un poquito más, localizamos el músculo y apretamos. En el otro lado, la misma operación. Siguiente paso, vamos a fijar el esternón con las manos y elevamos la cabeza y sacamos un poquito la mandíbula hacia afuera. La lengua relajada. Y vamos a repetir este mismo movimiento, pero girando hacia los lados. Y hacia el otro lado. Es importante que sepáis que cuando están fijados el masetero con el temporal, cuando hay esa tensión, si hacéis ejercicios, porque ahora vamos a trabajar un ejercicio que sirve para descomprimir, si hacéis una mordida anterior, vais a empeorar la situación, pero si es posterior, liberáis. Hay dos ejercicios para descomprimir. Uno va a ser, directamente colocamos los dedos en la zona más posterior. Aquí es bueno si usáis vaselina porque es que se estiran los labios tremendamente. Aquí. Y lo que vamos a hacer es apretar varias veces. Y el segundo ejercicio, este lo utilizo yo muchísimo y gracias a él he controlado bastante el bruxismo. Pero sí que es verdad que en ciertos momentos de la vida de mayor tensión es inevitable pues que si tienes esa tendencia vayas otra vez a hacerlo. Por lo tanto es importante estar pendiente y si ves que estás en esos momentos empezar ya cuanto antes a trabajar estos ejercicios para evitar, en la medida de lo posible, pues fastidiaros, ¿vale? Habréis visto alguna vez que se trabajan ejercicios de articulación con depresores. Los depresores son los palitos de madera que usan los médicos para hacer exploración intraoral. No estoy a favor de usar los depresores. ¿Por qué? Al final, cuando usas el depresor y introduces el palo y lo tienes que tener aquí, aparte de que no deja a la lengua hacer el movimiento, o sea, para trabajo de articulación pues realmente no sirve para nada porque no puedes articular, además tienes esa tendencia de apretar, con lo cual estás generando tensión en la mandíbula. Yo ofrezco una solución a esto y es, si se hace el trabajo delante de un espejo y os podéis ver, simplemente con dejar estos dos dedos de diferencia entre la arcada dentaria superior y la inferior, pues sabéis un poco más o menos el margen que tenéis para articular. Esto es exagerado, nadie va a hablar así tan abierto, pero sí que todos los entrenamientos hay que hacerlos un poco de más porque luego siempre acaba siendo menos en la vida real, ¿vale? Entonces, articular sin voz y con voz. Se puede hacer sin voz y con voz, ¿vale? El ejercicio es hablar articulando, dejando este espacio entre los dientes, ¿vale? Entonces, me permite mover la lengua sin problema y los labios, de manera que estoy trabajando articulación, e impide que haga tensión con la mandíbula porque no está fijada en un punto fijo, sino que lo voy moviendo, lo voy adaptando a lo que necesito, pero sí que estoy trabajando apertura para abrir y no tensar. Después de hacerlo con la guía de los dedos, vamos a retirar esa ayuda y vamos a controlar delante del espejo que sigue existiendo la apertura suficiente, ¿vale? Otro ejercicio que mejora la movilidad de la articulación es el habla masticada, que yo lo llamo hablar como un camello.
Y esto sería algo así. Hola, ¿cómo estás? Yo estoy muy bien. ¿Vale? Además también es bueno para la voz. Y otra cosa importante es que la masticación hay que hacerla por ambos lados, se va alternando y la lengua es la que va moviendo el bolo a un lado y a otro, porque, ojo, hay veces que este problema ya se da en la propia masticación cuando estamos comiendo. Entonces, estad también atentos con eso. Ejercicio súper básico para trabajar mandíbula. Abrir y cerrar lentamente. Cada vez vamos a intentar abrir un poquito más, ¿vale? Y la lengua muy relajada en el suelo de la boca. Podéis hacer variaciones, por ejemplo, abrir en un tiempo y cerrar en 3 tiempos, o abrir en 3 tiempos y cerrar en 1, ¿vale? Vais alternando. Al revés. Y si estáis bien, podéis hacer movimientos de adelantar la mandíbula y retroceder. Si hay mucha tensión, mejor no los hagáis, ¿vale? Esperad a que esté un poquito mejor. Lateralizar. Y morder el labio superior e inferior, ir alternando. Bueno, espero que os sea de ayuda, que practiquéis mucho estos ejercicios y que notéis mejoría, sobre todo es lo que más deseo en el mundo. Y si os ha gustado, ya sabéis que podéis suscribiros para estar al día de los vídeos que vaya subiendo y compartirlo con todo el que queráis, porque compartir es vivir más feliz. Un abrazo muy fuerte para todos y que os vaya fenomenal.